Nai tongnai lukurokno kubui mangpili tamo o soino phunuknani bagwi obo haino tubui phaiyokha Nokbar News ni bisingtwi. Takhuk Jeki Debbarma ni bihik Phul Dulu Debbarma tabuk Rup Kumar bai kharwi thangmani Radharani tabuk swrai swrai kok sai khwnarwkha. Sal brum brumno ani sai ano butok khlaio, nukhungo tong kwchang kwrwi, cha kwchang kwrwi, sal brum brumno phaikha hwnkhe bui togwi obo hai khe kaknani chesta khlaio. Obo hai kheno tai masa alka bwrwi ani chamaijwk bai Phudlu bai obo hai khe kharkana hwnwi koktwma thumnairokni bwskango bukhuk Radharani swrai swrai sakha, obo haino kaka koko khlaiwi kabwi mokolni mwktwi yorwi obo haino kubui koktwmano phunuknani bagwi Nokbar News sabo sabono norokni bwskango tamo kok sakha bukhuk Radharani khwnai naidi. DD report, Nokbar. Ang nai naikha, ang naimani bokhorok kotorma wng thangkha. Ang tei bwkha sono hwnmani bai ang nugwi nai. Abo tei ang Aboni yagulo khe? Samon pore hwnkhe ani bwkrajwk sono ani bachai nok ganani borokno ang swngkha, bachai obo hai, obo hai. Hwnkhe chwng nini sai swkang nugwi paikha hinwi sao. Hwnkhe bahai thana da, hwnkhe thangdi tini no hinwi borokno dagio ano. Thangwi nai bwrwino phunugwi di, bini bwsai bo sai maya na, bini bwsaino phunugwi di hinwi ano budi rwkha. Hwnkhe ang parani koyek jona twlang thangkha, ton twlangwi no. Hwnkhe twlang thangkha hwnkhe no, borok musuk rutuklai phailaio. Dabu borokni osini kami o chwng thangkha. Thangkha hwnkhe borok musuk rutuk phaio hwnkhe ang musuk rutugwi phaikha hwnkhe no chwngno nukha hwnkhe no tomok chalaikha borok. Hwnkhe biyang sa hinwi swngo. Hwnkhe nong oro berainani phaio. Tamo ako chamai khe hwnya. Borok da chamai phaiya da hinwi phaiya. Tamo saichung chasuk dol dol hinwi hwno. Hwnkhe amoni pore hwnkhe borok no, bong nogo daikha. Phaidi achuk phaidi hinwi. Daikha hwnkhe dainai aro molwar bolai bong nogo no achuk laikha. Achugwi nai hwnkhe borokno bo oko dabu o chamaijwk, dabu o twi khajaknai bwrwi. Bo hwnkhe oko achukna naiya, kuai chana naimani, kuai phatwi painani hinwi nai bo nongkhorna naio. Hwnkhe nangya, achuk gra di hinwi nai achuk rwkha. Achuk rwui nai khat saka o kwnwi kheno achuk rwkha bongno. Achuk rwui nai hwnkhe ang direct swngkha, chamaijwk dol kaisa obo haikhe tongmani se, norok khe tamo nini chamai bai hamjaklai de tonglai hinwi ang ma swngkha. Hwnkhe tamo hwnma kok chamaijwk nini abo hinwi hwno. Ehe, obo ang saya tei kok. Norok joto kichu kok samani nog recording norok khwnadi. O jaga o recording tongo. Ang bul tun twlang thango mobile ni khwna glak hinwi. Bul tuno okono twlang thango hwnkhe khwna rwkha. Hwnkhe jokhon tei amo suru oko on khlai rwkha hwnkhe no bo kuai phatwi painani hinwi mobile charge rwjak bongni. Mobile charge rwjakno mobile twi thana nai bo. Ani bwsaino call khainani ta. Ani bwsai hwnkhe dabu bithi rwi tongwi bagano. Hwnkhe bono bo saya ang. Ayang bo thanani rok hinwi. Hwnkhe aboni pore hwnkhe thangkha hwnkhe no. Ang hwnkha mobile ta rohordi bono, bo phone khainai se. Hwnkhe mobile segwi narwgwi rwkha dabuk chamai. Mobile segwi narwgwi rwui nai, hwnkhe bo kuai phatwi painani thangkha. Hwnkhe chini logi bwrwi kwnwi no rwi rohorkha ang. Chini buaijwk songno no. Rwi rohormani, hwnkhe borok khaichigwi thangkha na, emne nangkukjagwi de tongkha na. Hwnkhe ma rwkliya. Hwnkhe pore hwnkhe bo phone naui nai call khai horwi rwkha po ani bwsaino. Oko omtwi dol dol borok twi phaio hinwi nai. Hwnkhe twi phaina oko abo hai khe saui painai. Bo biyang jang kharwi thangkha saimaliya. Rutuk laikha bongni o bagan no, bagan tola o bolong rogo. Hwnkhe chini le chwng sip siniya bole bongni o bolong rok biyang jang lama. Hwnkhe rutugwi maliya, rutugwi maya hwnkhe chwng aro bini buma song aro bo thangkha. Bini buma song para thangkha, bini buma no bo saikha, bini buphayung song no bo saikha. Hwnkhe borok bo hwno, tabuk buphayung song phano pungya ta kok saya. Obo hai tang thung hinwi. Hwnkhe nong borokno yang da phai tikhlai lai di. Somoyo ang to kunu buna bo phaiya, tongna bo phaiya. Bongni obo hai ta wngthun hinwi se bongni proof no ang obo hai khe phunuknani hinwi thangmani. Hinkhe amoni swkang to ang to risi twiyo hwnjago. Ang to agi ani sago se dos risi twiyo hwnwi. Hinkhe tabuk borokni, borok kwnwi se kok sao ah jaga kebo kebengmung kok saina kwrwi. Norok khwnadi hinwi. Hinkhe bini bwsai bo khwnadi, "Ei Phudulu tongo de, khwnadi," hinwi hinga. Tuk kuni hinwi kone bo dagari kwlang thango bini bwsaino. Hinkhe amoni pore hinkhe bo tamo wngkha, oko thangwi paikha. Ani bwsai phone khai horo, omtwi hinwi ta hinani borok dol. Obo hai khe dana wano, ruwana wano, hordibor khe hordibor, mwkrwisa thwi rok da rok, totra rogo da bo buano. Nwngjak? Jespa nangwi tongthun bo hinwi ang tobo koinai muthugo phuru khe.